In Natur, Latein, Umwelt und was aber auch jetzt geschehen besonders noch Ihnen sagen, das Hauptproblem ist heute ein diplomatisches. Weil bei mir haben seit gestern mindestens fünf Personen, zusätzlich von denen, die ich wussten, mir gesagt, dass sie das erfunden haben. Also ihre Idee ist. Jetzt habe ich ein Problem. Ich habe hier den Herrn Rox, den ich seit Jahren kenne, der damals mit dabei war. Ich habe den Herrn Metoff, der den Antrag gestellt hat bei der KV. Ich habe den Ortsbeirat, der es beschlossen hat. Der Herr Czambulat, der schon immer dafür war, auch wie die Vorsteherin, die das auch sehr vorangetrieben haben. Ich weiß nicht, wie ich es jetzt löse, weil mir haben alle gesagt, sag du unbedingt, es ist meine Initiative, meine Idee gewesen. Und bei knapp zehn Personen kann man es nur falsch machen. Man muss es falsch machen. Und deshalb würde ich. Wir als Kommunalpolitiker haben natürlich eine große Verantwortung und müssen vor Ort sein, direkt beim Volk und mitten unter dem Volk. Daher bitte ich Sie um Verständnis, dass ich heute nicht hier bei Ihnen sein kann. Das ist höhere Gewalt und deswegen muss ich dann Frankfurt äh sizlerle. bir araya gelebilmiş olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum gerçekten. Eskişehir Meydanı'nın açılışının Türkiye ile Almanya arasındaki iş gücü anlaşmasının 60. yıl dönümüne denk gelen bir dilimde yapılması ayrıca bizi mutlu etti. Bunun altını çizmemiz lazım. Frankfurt Büyükşehir Belediyesi Yabancılar Meclisi üyelerinin ve Doktor Kurt'un bilhassa e, teklifi yazdığında biliyoruz. Kendisi de aramızda. Ona da özel teşekkür ediyoruz. E, vermiş oldukları teklifle başlayan bu süreç ülkelerimiz arasındaki ilişkiler açısından böylesi sembolik bir yıl dönümünde neticelen, neticelendiği için gerçekten sevinçliyiz. Bu bağlamda Frankfurt Büyükşehir Belediye Meclisi'ne belediyesine, belediye meclisine, yabancılar meclisine, Bornheim Mahalle meclisine ve süreçte emeği geçen herkese bu girişimin hayata geçirilebilmiş olmasına verdikleri destek nedeniyle teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanı, değerli katılımcılar, kardeş şehir ilişkileri, ülkeler ve halklar arasındaki dostluk ve iletişimin geliştirilebilmesi açısından bizlere önemli fırsatlar sunmaktadır. Eskişehir ve Frankfurt arasındaki ortaklık bu anlamda Örnek nitelikteki kardeş şehir ilişkilerinden biri ola gelmiştir. Covid-19 pandemisi nedeniyle son dönemde karşılıklı ziyaretler zorunlu sebeplerden ötürü azalmış olsa da şu an şahitlik etmekte olduğumuz Eskişehir Meydanı açılışı bu iki güzide kent arasındaki dostluk ve kardeşliğin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunu yeni bir kanıtıdır. Eskişehir ve Frankfurt hep çok ortak yönü olan iki şehir sadece Eintracht Frankfurt ve Eskişehir Spor'un forma renkleri değil, Porsuk ve Main nehirlerinin şehirlerimizin kimliklerine kattıklarıyla da aslında birbirine benziyor. Ama gençliğe, sanata ve yeniliğe olan açıklıklarıyla da Eskişehir ve Frankfurt birbirine çok benzeyen iki şehir. Önümüzdeki dönemde karşılıklı temas ve ziyaretlerin yeniden başlamasıyla iki şehir arasındaki ilişki ve iletişimin daha da derinleşeceğine olan inancımız tam. Bunun ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine de olumlu yansımalar olacağından şüphe duymuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyor. Eskişehir Meydanı'nın tüm Frankfurtlulara hayırlı olmasını diliyorum. Son olarak süreçte emeği geçenlere tek tek bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Herkese die Stadt ziehen müssten, wenn sie wo studieren wollten, weil das Studium, äh, Studiumsystem so ist, dass man nach unten, wie die früher, die zentrale Verteilungsstelle herzlich beitragen. Meine Damen und Herren, ich bin auf... Wie Sie wissen, herrschen auch in der Türkei derzeit harte Corona-Bedingungen und dazu beschäftigen uns noch die aktuelle Überschwemmung, Waldbrände und andere einige Naturkatastrophen.

sind und uns mit ihrer Anwesenheit beehren. Es tut mir gut, es tut unserer Städtepartnerschaft gut und deshalb vielleicht stellvertretend für Sie alle, er ist am neutralsten, weil er als letzter dazugekommen ist, einen kleinen Applaus für unseren Generalkonsul der Türkei. Ich freue mich, dass wir den Esgeschirrplatz hier mitten in Bornheim, in der Nähe von der Bergerstraße, heute einweihen können. Es passt zu unserer Stadt, dieses Frankfurt, was die internationalste Stadt Deutschlands ist, die Stadt, in der die 180 Nationen leben, 200 Sprachen sprechen, die türkische Community die größte migrantische Community ist, aber eben halt auch zum Glück nicht alleine steht. Außerdem ziehen wir da der Herr Generalkonsul und ich nochmal die offizielle Straßenbezeichnung aus. Und jeder kann so viele Fotos natürlich mit dem Schild machen, wie er, wie sie möchte. Alles ist gut. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und danke fürs Zuhören. どういうこと